Hallelujah. Yele tu neta out. Rice cup. Whakatei le lofo malanga le leo le tua. Wafwene mawan le am noa toi. Tatanoa toi mtoi mafuta atu ya toi le neta out. Hallelujah. Tai au te au mai le tua le se fua mo tato wola. Pai e ona tato toi mafuta lunga le tato porkalame pe ona yai. Ni la tai au e fatalofo mo fatu pa ia mana mamalu fo yo si tato ainga. Tino keriso. Wo fo ima pa anga le tato porkalame pe ona yai. Nei tai au ia malole tawatai. Malo foi le whaatotoi whi au mga ruenga pe ona tutofi ei tātou e le tua. Natu foi nei tai au ia le ni. Foi na nofu nei atu nuu ia mau. Ia ai whaftai e le lofo amleanga le leo le tua lo iei pea le ao. O le tua i so se vaenga o lo tātou iai. Ao le nei tai au ia whatalo whatu mofo whatu tātou porkalame ia te o nei tai au i lo wanga i mai. Ia se foi o su mai tala mai o au le tai au. Ia ma fai foi ona tato toi mafuta e lunga le tato porkalame ala foi fa soa i le upo le tua. Tau nei ia ato la tato was talo. Tato foi mai. I ona mata le tato porkalame pe ona masani ai ia so lua va ia so titas. Le tua lo mato to mato fa tai la o fio le tai au. Ma le fua mai lo wata nu umalo a inga o mātou wheala mai fo ile nei aso fo. A le asa wa ito e au mai ama toi whao popo ai se isi aso lo mātou wola mo lo mātou malos. Mātou whaftai a te oiro mātou wali ie ono lo ao i lunga ia te i mātou. O lau pui puinga ma lau leo ngai mese o lau te ita inga le soifua mo mātou tangata. Lea wa mātou iai le nei tai au i lo mātango fie ma lo le lei. Oi lava o le tua whamaoni, e lei lava se tasi tusa ma oi. E ui a mātou le whamaoni, e whamaoni a oi lo mātou tua. Mātou walau lau fio le leitai au, ia, angane le mai. Poka lame fo ia lau whanau le tua, e tau longo lava ala le upu a lau fio. Tupu le whātou tua, le tau longo ala le fionga pa ia oi lo mātou tu mā. Futa mai oi le leitai au, ia ino mātou loto le tua. E ala i lo feta lai mai lele ia. Ia i umea mai a fo iatu le vi inga iatu oi. Ona o Yesu. Amene. Ia. Toi, whawhelo iatu ma toi whaoforfo atu. Tātou e kālesia nei tai au. Tino Keriso o wo fo ima e masani lungo le tātou porkalame. Ia, leo tātou iei fo i. Ia, ile tātou sāwa linga pe ona iei fo i. E nei foi masino o kuso leo tato iai. Ia ai avatu le nganga wha malo le nganga wha aftai. Ia vi ia le ri. Wha aftai lava le loto ma le wha manu i le tua. Ia ona o mea si sili ma mea matango fie. Ua whai e le tua e lo soifua mo lo tato wola. Le ila tai au ia wha malo fo i. I uso a so a tau fo i o ena. Mua i malai le ne tai au. Ia awa fo i le tato i inga ma le tātou whaamului le tua. Ia ai me se lava ia. Ina ia toe. Ia ina ia tātou puruna no ina pele upo le tua ma le ngalue mai o le tua le reitei. Ina ia whaatung mau ina pe tātou ma ia whaamalu si au ina pe tātou. Ia ea le lava ina na fionga. Ia ma le upu whaawina le li. Tau nei ia whaatala whatu. Ofar whatu. Pa ia ma le malu le tātou ainga le leitai au. Ma lo le saifua mruia. Ma lo le soifo maua. Ka lo fatu fo le sunga si i o nei tai au. Ia me se fo o le tato ainga e wanga i mai. Ia awa fo se whaamalo si au mo i tato le nei tai au. Mo se tato whaamalo si tai au nei mo maritusi a ale loko litolo mta au po e lima. O lo o whapea mai a ia le tusi le o le manuia e whaamavau. Po le manuia wa uma ona saunia le tua mo oima. O le manuia e whaavavau. I no tau pula le la tātou whasoa i tai au nei mo tātou tatala noa ngai ai.
I le lua konito matau po iwa lo tala no le apostolo Paulo a nga i tono le kale si e konito po tono o le lua konito. I whatatau lava i le manuia e whaavavau, po le manuia wa umona tapena ina masaunia e le tua, mo i tātou, ia po oia fo ilo whape nao na whatutua matali tonu ia te ia. Amene. Aola ne whai mai, i le ta upula lea la tātou whasoa le tai au le, o le manuia e whaavavau. Whai mele le tātou tusi lea whai mai. Whai mele apostolo o Paulo e a konito. A wawa mātou i loa, a whai ele petia lo mātou whale a pitanga whale la rolangi. O ia te mātou le whale mai le atua, o le whale le i whai e lima, e whaavavau i langi. Le ala tala noa le apostolo ma whai lo atu ia konito. Whape atu ia le apostolo ia konito. A wā wa mātou i loa, a whai ele petia lo mātou whale a pitanga whale la rolangi. O ia te i mātou le whale mai le atua o le whale le whai e lima e whaavavau i le langi. Amen. E la le tala noa le apostolo anga i le whale a pitanga po le whale le te maluai po le whale le tātou te nonofo i le la rolangi le le. O le whai mai e le whaapunga le apostolo. Whai mai, a wā ua mātou i loa a whai e le petia. A whai e le petia lo mātou whale a pitanga whale la rolangi. Ua ia te i mātou le whale mai le atua. Amene, o le whale le i whai e lima, e whaavavau i le langi. Amen. Wa me whai upe lua. A wafo i ua mātou whioi i le nei whale. O lo ona ona tele i le fia wha o fuina i lo mātou whale mai le langi. O nono ta inga i o le apostolo po o le langona le o le apostolo Paulo. O lo o whape na o na talatala no atu ma whaaso atu i a konito. Amene. Ai mese oe le te whaafonga mai le tai au le ne. Awa o le whale apitanga le tātou te ile la rolangi nei. O le whale e mou. Amene. E mawai. E le tu mau. O le whale wana o se whale tātou te maluai. Awa ye le whale apitanga wa umona saunia matapena ina e le tua. Mo i lātou mai tātou e alo lofa ia te ia. Le lai whai mai e le apostolo, a wāwa mātou i loa, a whai e le petia lo mātou whale a pitanga whale la rolangi. Ua ia te i mātou lea, whai mai, ua ia te i mātou le whale mai le atua, o le whale le i whai e lima, e whaavavau i le langi. O le whale la le whaavavau i le langi, o le whale lea tātou te nonofo ia e whaavavau. O le whale e tū mau. O le whale mausali, amen. O le whale ele whaia ngi rima. E pēla ona whai loa mai ele apostolo le tai au le nei. A whai ele petia lalo tātou whale whaale lalo langi nei. A ua umona saunia ma tāpena ina le tua, le whale mai le langi. O le whale leo tāpena ina mo i tātou, o le manuia le whaavavau. Amen. O le manuia leo tapena ina e le tua mo i tātou. Tātou te ulu whale atua i le whale le whaavavau. Aleluia. Amen. E pei ona tātou tatala no fo ima whasoa le tai au le. E ala lava le upua le atu. Awa e alu le tusia a yopulo le mata upo e wha. I le yopulo le mata upo e wha. Aolo na whai upula e se furuma le iwa lo whapea mai e le tala yopu. Amen. Lo whapea mai e le tala yopu. Whai me le tala yopu. I le yopu lo na taupo e se furuma le wha. Amen. Aleluia. Yopu lo na taupo e se furuma le wha. Aleluia. Amen. Glory. Ia le tua neta ya. No whapea mai le yopu. Yopu wha. Yopu lo mata au poe wha. Aro whai pa sumara iwa. Amen. Lo whapea mai e yopu i mata au pu le wha. Aro whai pa sumara iwa. E a tili ai ona whapea i e ono nofo i le whale o mea. O iai lo la tau whaavai i le ele. Ua tui momoina i la tau e pei o le pepe.
E tui momoina i lātou e afua i le tai au e o i le afiafi. Ua whano i lātou e whaavavau. Ma le le manatua e se tasi. Amen. Ua lea vea e alo lātou whaasili sili se ia te i lātou. Ua oti lātou a oe le popoto. Amen. O le whamalosi la le apostolo lo whapena ona pe o le tuma i ele ona ye yopu mo whapea mai. E atili e ono whapea ye ono nofo i fale o mea. O fale o mea ma fale le leie tātou tenu nofo le laulangi ni nei. O fale apitanga ia pe ono whai mai e le whaasoa le tai aone le apostolo pogo. A wā o mātou i loa a whai e le petia. Lo mātou fale apitanga whale la rolangi. O ia te mātou le fale mai le atua o le fale e le i whai e lima. Amen. E whaavavau i le langi. Aleluia. O le la o sa uni ma ta pena le atua i le fale langi. Po le fale apitanga fale langi. E whaavavau ai ona e nofo ai, ma whaavavau ai ona o nofo ai. Awa o le fale la lolangi le tātou te iei po le fale apitanga, o le fale nei te alala ai, ma le fale le o te nofo ai. Foi mele apostolo, o fale e le petia. Amene. O fale e mo watu. O fale e mawai. Ai o le fale apitanga lo a mai e le apostolo pe o le tala noa mai e le tae aole nei. Mai o le fale apitanga e le i whaia e lima. O le fale o saunia e le atua mo i tātou. Amen. Foi mele le whai upo e lua. A wafo i o mātou whioi le nei fale. O lo no tele i le fia wha o fuina i lo mātou fale mai le langi. Aleluia. Amene. O le kako ke whioi le fale. Tala noa la i le fale la lo langi. O kako kingo. Amene. O tātou tino ia tātou te la lo langi. O le tino e mo watu. E mawai atu. Amene. Ai leo foi mele apostolo. O le tātou te whātalitali atu i le fale apitanga e fua ina mai e le toe a te tātou. Le ala foi mele fai upo e lua. A wā fua i ua mātou whioi i le nei fale. Amene. O le kako ke whioi ai le lalolangi le nei i mea lo tātou iai. Kako fale le kako ke ngofo i le kaimine nge. Amen. Aleluia. A wā fua i ua mātou whioi i le nei fale. O lo no tele i le fia fa ofuina. O le afe o ila kako i le fale le pe o fai mai e le aposkolo. Kako fale ia falki. A le ala tala noa mai fai mai. O lo no tele i le a. Fai mai le male upo le apostolo le sawa i. Fai mai. O lo no tele i le fia fa ofuina i lo mātou fale mai le langi. Amen. Aleluia. I le lua peteru mta upu momua. Amen. Lua peteru. Tu se lua peteru. Amen. O lo tala noe foi peteru i ni mta upu le. Amen. E toi wha nato e peteru. Ma koe au mai e peteru le wha malo si le apostolo polo e tono le kale si konitu. Le ala foi tala noe e peteru vaenga lea. I le momua peteru o ale lua peteru mta upu momua. Amen. Lua peteru mta upu momua. Ai sisila la fai pasuma tolu mar sifur mar fa. Amen. O lo fa pe mai ai ale apostolo. Amen. Lua peteru mta upu momua fai upu sifur mar tolu mar sumar fa. O lo fa pe mai ai apostolo. O lo manatu foi. E te tau ina ia o wha amalo si atu ia te o tau i lo o wha amanatu atu i asa uma o te iai i le nei fale apitanga. Ina ua o i loa e vave ona tu e se ina o lo o nei fale apitanga. Wha pei ona wha i loa mai a te au e lo tātou wali i o Iesu Keriso. Amen. Aleluia. Matalo whātu sunga whātonu nei tai au ia mesi fo i ole mantua ia lo peta pele masina, pa tai mafuta man nei tai au. A lo tātou tala noa ile manui e whaavavau, po le whale apitanga o saunia ma tāpena ina e le tua mo i tātou. Le alaf pe ona tala noa mai ai le apostolo le tai au le nei le tātou whasoa. Wa mena le apostolo, a wā o mātou i loa, a whai e le petia lo mātou whale apitanga whaale lalolangi,
Wa ia te mātou le fale mai le atua o le fale le ifaia i lima. Amene. O le ale fale la lolangi le tala noa le aposkolo. O kako kingo ia. Amen. E le petia. E mawai. E mou. Amene. O le ale langi le atua le o soifua molo ora. Kako ke le o mangi kingo ia i lumo le. Amene. Ai, o le fale le saunia mai e le atua po kako. Fai mai le apostolo. Wa ia te mātou le fale mai le atua. Amen. Mai wa ia te mātou le fale mai le atua. O le fale e le ifaia. E le ifaia ngi lima. Au i le kalangoa le apostolo e le ikufa le nganga. E le ifaia ngi lima le fale le. A le fale o tapena ina e le atua mo oe mau. Aleluia. O le fale apitanga e le ifaia ni lima. O le fale le tapena ina e le atua mo e alo lofa i le akua. Peila no fai mai e le apostolo Petelu. Le la wato e tatao mai e Petelu. Po wato e wha malo sia mai e Petelu le mata upule a le apostolo Polo e tonu le kale si konito. Le la fa pe mai e Petelu le mua Petelu mata upu e. O le lua Petelu mata upu mua fa e po suma tolu suma fa. Lo fa pe mai e le apostolo Petelu. O lo manatu foi. E tatao ina ia o wha malo siatu i ate o tonu. Amene. Fa me Petelu, o lo manatu foi, e ta tau ina i o wha marosi atu i ate o tau i lou wha manatu atu i aso uma, o te iai i le nei fale hapitanga. Amene. Fa me la poskolo, e awa anga o koe wha, e awa anga wha mangaku aku pea, ma wha mangaku aku pea, i ate i tātou i aso uma. Amene. Aleluia. Amen. Fa mai. Whamanatu atu i aso uma o te iai i le nei fale a pitanga. Ina ua o iloa e vave ona tu e se ina o lo nei fale a pitanga. O le alme le kanangore aposkolo. O le kanangore aposkolo. E vave o aku e se ronga fale a pitanga fale na langi. Whai mera wha sumar wha. Ina ua o iloa e vave ona tu e se o nei fale a pitanga. Wha pei ona wha iloa mai i a te au e lo tātou li i o Yesu Keriso. Aleluia. Amene. O le ala pe e te tusa le ala le maua le apostolo Paulo ma le maua a Petru. O le wha mangako mai e Pekelu. Whai mele o Petru i le i whai upule pe ono o tala noa atu iai. O mele o Petru whai po sumar tolu lea lupe te mtau po mua. O lo mana tu foi e te tau ina i o wha malo si atu i ate o tou. O se upu foi la na le fionga le tua le o se upu le fai la u. O no le upu mai le fionga le tua lo fa pe mai. E au foi la ona fa pe atu le upu le tua te tatou. E au ina o fa manatu atu. Amene. E au ina tatou fa manatu atu. E au ina o fa manatu atu. Pe au na fa manatu mai le fionga le tua ya te tatou. Awa e te tau ina o fa manatu atu ya te o tou. I lo wha manatu atu i aso uma o te iai le nei whale a pitanga. O le ala whale a pitanga le karangoi Pekelu. O le whale a pitanga whale lau lanki. Whai meile o Pekelu le, whai meile o whai upu le i whasuma le wha. Ina ua au i loa. E vave o na tu e se ina o lo nei whale a pitanga. Wha pei o na whai loa mai a tea ue lo tātou wali i o Yesu Keriso. O le whara pikanga la le o Pekelu le karangoi Pekelu le kufare kingo. Le la fai mai Petru, ina ia vave ona tu ese le whale apitanga lea. E pei ona whai loa mai e ke riso i a Pekelu au mafuka ma Pekelu. Amen. Aleluia. E pei la ona iele tato tusiri tae au le nei. Fai mai leo le apostolo Paulo. Il fai upo e lua le tato tusiri na luko nito mata upo e lima. Lo fa pe mai le apostolo Paulo. Awa foi, ua mātou feo i le nei fale. O lo no no tele i le fia o fuina i lo mātou fale mai le langi. Aleluia. Wa mera fai poe tolu. A fai foi o fa o fuina i mātou. E le maua i mātou e le lava ba. Ma ngai ala fai upura. Fai mera le apostolo. A fai le fa o fuina i ka kou. Amene. A fai fa o fuina i tātou i le fale mai le langi.
a fai foi o fa ofuina I matou a fai la o fa ofuina I kako il fale mai le langi po o fa ofuina I kako le mamalu mai le tua fai mai ele mo mai kako ilea lava ilea fai puna sawina amen hallelujah ele mo I matou ele lava lava winga ele mo kako ngi poponga mangi fa fika oli mangi fakia ka mai pe a fa ofuina I tatou ile mamalu po le presence o le akua o lo fa tau ile fale mai le langi hallelujah amen a fai foi o fa ofuina I matou ele maua I matou ele le lava lava amen a wa o I matou o ile nei fale a pitanga fai mena fai upo fa a wa o I matou o ile nei fale a pitanga ua feoi I matou o lo mafatia ele ona ua matou loto ina ia to eseina ofu a ia fa ofuina ina ia to fatu moana ina le uvale I le ola amene talo fatu la sunga fai a onga lali pa tai mafuta man nei tai au ni ia leli amen fa mena le fai o le apostolo Paulo a fai la fa ofuina tatou I le fale a pitanga le mai le tua po le mamalu le mai le li fai mai a fai foi o fa ofuina I matou ele maua I matou ele lava lava a wa I matou o ile nei fale a pitanga fai mai a wa I kako le kako ke mau le kingo le gei o le fale a pitanga le fale la lolangi le kako ke ye le kaimi le gei a wa I matou o ile nei fale a pitanga fai mai la ia momua ua feoi amen o e oi nge kaimi o le lalolangi ma mea I kukupu amen le ngata fai ma ua feoi I matou o loo mafatia e le ona ua matou loto ina ia to e seina fai mai le aposkolo mako ke le manganga o la ave ese ofu ia mai a mako amen a le ale me kakaunga fai a ia fa ofu ina ia to fatu moana ina le I uvale I le ola hallelujah o le nono tainga la na o le apostolo le avatu tono le kale sie kondito lo le foi le fama na tu mai a tatou le tai au le nei kako ke le manganga o ave ese ofu ia mai a kako a kako ngau ka inga ia fa ofu inga I kako amene ile fale le mai le langi po le mamalu leo le atua e fa ofu inga I kako inga ia amene hallelujah a wao I matou au fai upo fa a wao I matou o ile nei fale a pitanga ua feoi I matou o lo mafatia e le ona ua matou loto ina ia to e seina ofu a ia fa ofuina ina ia to fatu moana ina le I uvale I le ola kako ke mo mia la ofu ia kako ke ofu ai aisha onga inga ia to fatu moana ina pe ia ina o le to fatu moana ina ia mausali ma ia fatu ma wina I tatou ma ia fa mausali ina I tatou aua ngei sa vea ku vai lua talo fatu la sunga le whawhenga tei Jimmy Brown pa tai ia ma futa mai tatou po karamen leta au whamanuia le li ai peola te whaaso atu ia te oe ile nau nou ta ingo le loto le apostolo Paulo ma le meolo o ngau iai le loko le apostolo fai mai le apostolo ok ele manga o inga ia ko e se inga ofu ia a ia mai ofu ia kako ke ofu o isa inga ia whape ngā o ngā tō fatu moa na ina I tātou I le uvale I le ola amene ia awange I malue lua lo kako whakua kua ia awange I whese ea I o kako whakua kuanga I le akua a ia mausali isa kako ke mo o mia le ofu le amene tātou te mo mia le ofu le wha ofu inai tātou iaso uma. E peo le tala le apostolo o Ioane o Peteru le no whai atu i atu oi. A wale upu le a Peteru. O koe wha ama mafa mai e a Peteru le tala le apostolo o Paulo i to tono le kale sia konito. Ma le wha pia mai e le apostolo Peteru I le sui. I le rua Peteru tapu o mua whai upu e sumar tolu sumar wha.
lo fa pe mai e pe te o lo mana tu foi e te tau ina i o fa malo si atu ia te o tou i lo fa mana tu atu ia so uma o te iai i le nei fale a pitanga ina ua o i loa e vave ona tu e se ina o lo nei fale a pitanga fa pei ona fa i loa mai a te au e lo tātou wali i o Yesu Keriso e ke lela le mana maanga o pe te ruanga i le mele aisa o nga sa mafuka ma Yesu le kolu ma le afa kausanga le misio ngale Yesu la ulangi. E whape na foila le apostolo Paulo ilo na sau ma whailo mai le fale a pitanga o lo nau i e tangata o fale e mawai o le fale e mo. Ai ao na pulu na wina i tātou i le fale a pitanga o saunia le tua o le fale kumau. O le fale le malue lue. O le fale e le felafo inga. O le fale mausali makumau. Ai mo mia la lea. E mo mia le fa o fuino i tātou. Kako ke le manga o le ave ese of. O fui o le mamang. Presence o le kua. E fa o fuina i kako uli mele. Amene. O ngā lea. Fa mele fe poe fa. A wai mātou. O le nei fale a pitanga. Ua fe oi mako e oi kai mingi. O kako mafakia la kai mingi. Ngaya o lau kati. O le foia kia ula ukari. E kofu aka ko mawhafi ka uli o lo kako uli ai. Amen. Ai kako ke mo mia la le ofu lea pe o na tala noa mai le apostolo le tai aule nei. E wha ofu ina ai tātou. Ina ia. Ina ia kako mangu malo mai me ia kako ke uli ai. Amen. Aleluia. O mea. Ua feoi mātou. O lo mafatia. E le ona ua mātou loto ina ia tō e seina ofu. A ia wha ofu ina. Ina ia tō whatu mana ina le i wale i le ola. Amene. Ofu le. Kako ofu le aisa. Anga kako ke oa i le ola. Kako ke mauai le manguia e whaavavau. Aleluia. O le kako ke ngongofo le lanorangi ngai. O le kako ke whioi. O le ye o mafakianga ye foi o fafika auki. Ai kako ke mo mia la ofu ia mai le tua. E fa ofu ina ai tātou. Ma ye fa loko ke le inga i kako e ala i kako savalinga le kako ke le kako ke whika ia ma mea whainga ka ni laulangi ne. Ai tātou te mo mia la le fale a pitanga lea mai le tua. A kako maua la le fale a pitanga lea. E le ea mangi mea e koe whaare lave mai i lo soifua maro kako wala. Amene. Lenge me koe whalawelawe mai a kako waisa. Ongo leo wa kako ngofo le whale a pitanga mai le langi. Meo momo ongo le apuskoro. Amen. Alleluia. Whai mena whai upo e lima. O ia fōi wa saunia i mātou mo le nei lava mea. O le atua ia. O ia fōi wa fōa i mai le wha maoni. O le anganga i a te i mātou. E le pepelo la le ku. Amen. A whape mai le apostolo le tae ao le nemi whape mai o ia. O ia foi. Ua saunia i mātou mo le nei lava mea. Ua saunia oe. Wai sauni. Ka penga oe ma ka penga i ka kou. Isa la ua sauni le a koe mai mele. La ua sauni le a koe fua inga mai mele mo ka kou. Alleluia. Amen. O mana le faswa e puna sawena. Amen. O ia foi o fo i mai le fa maoni o le nganga ya te mato. O ia foi o fa maoni e le pepelo la le. Amen. Ka ko e ke mi ka ko ke pepelo ai ma ka ko fafiki ai o le kua. Deva sei le ai se pepelo ya ki. A whikalai ale a kua pe ale upu masangi ka kou whaiso. Whikalai ale a kua whakaunguare me whinga ngano i ele kua. Aleluia. Peila ona whai mai eile apostolo le tai aule ne mai e whape mai. Amene. O ia fo i wa saunia i mātou mo le nei lava mea. Wa ka penga ele a kua oe. Wa ka penga ele a kua au mo le wha amoi moe lea.
ai ao nga kako fa mo ai ao nga kuso kako avangoa pe ao nga kako ka kalau kako loko ile li se nga lue mai le ku ma se ngai oi mai le mano le ku fa loko kele inga kako e ala le fa mo le anga le se si fa mo kako ke fa mo e le la lo ngi kasi al fa mo le au mo ye au ke siamo ole ole fa va ma le mo ye fa va amen Aleluia. Amen. Fai upo ono anga mai lano, fai mai, ole nei. O mātou loto te tele le au noa. Ona ua i loa. A o mātou ono nofo i le tino. Ua nofo ese i mātou maneli. Amen. Ole ala kala ngora po skolo le kufarikingo. Amen. A fai fale kingo i ka koma mea uma. Ole ala i vala ka koma le kua. Amen. A wale foi mai le apostolo i ole nei. O mātou loto te tele le au noa. Ona ua i loa. A o mātou ono nofo i le tino. Ngā lue ngara kingo. Amen. Ngā lue ngara kingo ma mea whare kingo. Lea lai foi mai fasi fai upule sawa i. Mai ua nofo ese i mātou male ali. Ai kau ai mai kau mai. Ele fia le kua i mea o le kingo. Wawa e mara malamba ngā luenga rakingo. Ngā luenga sākangi ma mea ngā luenga le e sawea. Whaleanga inga ai o kako ki. Ai pei ona whai mai o le tātou me tā upuri tai au nei mo le tātou whaso. O le nei, o mena le apostolo pongo, o le nei, o i mātou o loto te tele. Ia ke lelo loko. Amen. Ia ke leo kako loko. Amen. Mai ia o mātou loto te tele le au noa. Ona ua iloa. Ua iloa. Ua sila fia. Amen. Le ngata ina ua iloa. Awhi mai. A o mātou ono nofo i le tino. Awha pele le kako ke ngoko whare kingo ma whaianga aruenga whare kingo ma whaianga aruenga whare ke mongi ma me whapenga. Wha me o le kako ke a vala ma lea kua. Amen. Aleluia. Mai ua nofo ese i mātou maleli. Awa, o le whātua tua mātou sava vali ai. Ai leo le tino mai umea. Kalangoa whaila le aposkolo polo le kulango le whakokua. Pe o le tā ua le tusia e peru le tā upu e peru. Amene. Le tusia e peru na tā ua le whātua tua. Amene. Wai mai kako ke le sama vale le kingo mai o mea. Mai o le whātua tua. O le whāmoe moe. Ma le whārango lango i mea e leo a. O lo whārango lango ma lo whāmoe moe i mea e leo wa aia. Aleluia. Le ala tala noa mai le apostolo i. Foi mai, ole nei. O mātou loto te tele le au noa. Ona ua i loa. A o mātou ono nofo i le tino. Ua nofo ese i mātou maneli. A whaina le kako ke whaianga luenga ale kingo ma ngā luenga e leo fia i peo whai loa mai e le ngang pa i o le kua. Kako ke leo mafuka la ma le kua. Le kako ke wala ma le kua le ese le mele ngai o i kako ese le mele ngai o i mai e le li. Amen. Whaimena ma lesi whai upuna sau e lalo le tātum tā upu tai au nei peo no tātal noa tui ate oi. A wā o le whātua tua o mātou sama wali ai. Ai le o le tino mai oa. Ai leo le tino mai o mea. E pero su markasi fai mo mua. Amen. Mai o le whātua tua o le whārango lango ma le whāmoe moe lea ma le mauti noa o mea e leo wa aia. A le siri la fai launga le tae aongi o kako wa aia Yesu. Se fo manu ia la sunga le whawhenga inga na nai. Ma lo fo manu malu tae ao. Ia le ni. Ar sili la tātou por kalamio. Le mea mafuanga wala iu la tātou whātou tua ia Yesu. Ma tātou tala ina fina ngalo Yesu. A kako kelewa aia Yesu. Amen. La fore me o tātou tali tonu ai le atua soifua le tātou tali tonu iai. A kako kelewa ai. E peila ona foi mai o le tusia e peu. O le whātou tua. O le whālango lango. O le whāmoe moe. Ma le maukingoa. Amen.
E kako ke wha moe moe mo kako wha lango ongo lewa kako kari konguinga Yesu. E ua kako lewa ai ei. A o maka o le wha kua kua moro kako kari kongunga moro kako maukingoa. Se o lai soi fua Yesu. Amen. Aisia, o ngā ngai ei fo i ngai au au ngā le ali i o la konga kuku kalinga mai ai maise la le upo le kua mai la kua kua le whenga in kuai. Ngā lako wha alia maia le akua lea ma le Yesu lea wa kako kari kongu iai. Amen. E peila nga whakalangoa mai le aposkolo polo le tai aole nei. E ao la nga kako ngau ngau i mea i aisa o ngau le kako manguia le whaavavau. Tātou te mau ai le manuia e whaavavau. Kalangoa le aposkolo i le fale langi o le fale le whaiangi limba. A le fale wa umona saunia matapena ina e le tua mo kako. Ai whai mai le aposkolo. A ua mātou i loa a whai e le petia lo mātou fale a pitanga whaale lalo langi. Le fale lea kako ke ei le kaiminga i fale a pitanga whaale lalo langi. Ngai ilo fale. Ai whakakaura le aposkolo, te kala le aposkolo. I le fale lalo langi. O lo tangata. Mau. E le pekia. E wha umakia. E le kumau. E mawai. E mou. Amen. Ai a tātou ofu le peo na whai mai e le apostolo le tai ale nei. E aunga kako whakanga inga le ofu lea. A mai le presence pe a mai kako whakanga inga le mamanu leo lea kua. E wha ofu inga ai kako. O nga kako ngongo whaile le whale lea mai le laki. Whale langi le whai mai e le apostolo le whale le whaiangi lima. Ai o le whale wa umona tapena ina masauni e le tua mora na whanau e alo rufa i aki. Amen. E ke fia wofo le whale lea. Hallelujah. Amen. Kali mai pe ke fia wofo le whale lea pele e. Amen. Hallelujah. So se ke wisiano ama so se tangata tamu whai le tua. E yailo na whanau nau ta inga. E yailo na whanau naunga. E yailo na sini au tu. E yailo na wha moenga au tu. A wai leise au ngā tātou te ngā rurue ai. Ai leise taunu ungo le tātou ngā ruenga o lo whatino. E e wha moe. E leala se kewisiano po se tangata kewisiano le laulangi nei. Yo ofo e tangata ele kewisiamo. O le lako ngongo ka inga umalea. O le fia o le ola e wha mawau. O le wha arifisiri la. Wha whensa ini. Amene. Aleluia. Awai le stangata la langi nge yola ele isonga fa moe moe. Le sanga singi lai ka unga lai le singi au ku le fa moe moe anga ye pe takke anga ye lang kam finga. Amen. E pawale na no ta inga ia afa pe fa funga mai fo ta au ne mar ta cho por kalam. O le no ta inga la vai o tangata u fa o tale tonu ma fa moe moe le tu. O le ola fa va. Le ase sime. Amen. Awale o ko meki foi nga kako o le ola e whawawau. E ka kau nga whai kako ngā ruenga e kusamare upo le akua. E ka kau nga kako ngā lulua e kusama guidelines ma meo lo whakongongu mai e le akua. Inga e ma whai o nga kako uru whale akua e ko kongo le a. O le mangui o reni. Amen. Alleluia. Lela whai mai e le tātou tusiri tai au le ne. Lele whape mai ele apostolo Paulo le tai au nei tātum tau. O le nei, whai upe ono le tātum tau purua ko nitum tau po e lima. Whai upe ono, mai o le nei, o mātou loto te tele le au noa, ona ua i loa, a o mātou ono nofo e le tino, ua nofo ese i mātou maleni. Amen. Whai mele whai upe fitu, a wao le whātua tua o mātou sama vari ai. Ai leo le kingo mai o mea. O aris ka kai whako kua rewa, kura wa kua mai pusa isa. Amene. Aleluia. Wako a kupu ale loko kele sika kawa ya ko laiwa. Kelele ako kupele ku mai. E aka wako e empty le ako. E mako ele ilopo la langa fifilinga la fai. Au ila ka kaua ku yeilo ka ko whako kua moro ka ko karikongunga. Ka ko keiloa. E le kai me saule kua e mai le kupe ko kongolo wako. Amen.
Aleluia. Wa le ska ka ma kwa ma losi ala nga vi ma losi nga paki. Ma sau or kalngo wala ba ko la ki kilo ko la ku mon mele. Amen. Ku sa fa ko nga ku sa fa ko va ia ku sa le la va ko le belo ku mai o ma kuai. O fa ko le al fa ko le kalngo ai ia le apostolo. O le fa ko ka ko kele o lo ku se mea. Ai o le pau ki ngoa morka o ka ko fa moi morka ko mau ki ngoa. O la ia. Amen. O foi le ia tātou lea ka ko ki kalngo ma fa so le upo le ku. Lea ka ko ki kari kongu mo ka ko mau ki ngoa. O la sei fo le li. E ui alan ka ko le va ia ma ka ko va ia ko ia. A o le tu o le fa tu o lo tangata ma lo ka ngaka e ka ia nga ia fa pe ngalo loko. E loa lea o le i lea kua. Amene. E le o mo maua lea kua makako. E le o mo maua fo i e suma oi. Amen. Ma mele i o le tātou mta au puri tai au le nei. O le nei. Pe mātou te nonofu ai, pe mātou te le nonofu ai. O mātou loto malosi ina ia fia mai o ia ia te i mātou. O le whamoe moe lea le aposko. Inga ia fia mai lea kua le ngā rue ngoro whakingo ma mea umoro whai. E le ngaka la inga ia whaatanga e ka kou le mamalu o le kua. Ia ofu tātou i ofu tātou i le mamalu o le li. Amen. Ma abela la kako whako kuanga i mea kako kele o wa iaku pe kako ki whako kua i lea kua kako kele o ilo. A olo mauki ngoa ma lo kari kongunga o lo soifua lea. Amen. Aleluia. Ora kala Yesu ro ngafai a ko marke mi holele ko e kuma. O ko le o so me tsono ko e ku Yesu mai ko mo le ai le kai ku mo pe ale kango o lima vai ku i fau. Amen. Awa saulo Yesu fa le kala wa man mala mai. Ala le upo Yesu ngafai amu ia le va ai mai. Kai ku. O le si se longa e va ai ko ai lo le ko ko yo sa o le. Si longa ke vai ku mai le. Amen. Aleluia. E kari kongu ke le vai ku semea. So one day e ke vai ku mai mele mai kari kongu ye. Amen. E nga lu e ale ku. Amen. E fai loa mai fo ia e le tua mea ke kako ke kari kongu ye. E le o sea kua pe pelo la. O le kua wha mau ki. E ui anga kako le wha mau. E wha mau i ale kua. Aleluia. Amen. Ia le li. Amen. Ma mena fai po se fulu. A wata tau te tutu atu umalava i lumbo le fua wha masino o keriso. E te tawai. Ina ia taitasi matalitali i mea na whaia i le tino. E pei o mea na whaia pe le lei pe le anga. O le mea kou ala le testa i lora kako. Wa le fai mai lo le apostolo i fai po se fulu. A wata tau te tutu kai fia kukuru mo lea kua. E le whape o ai umarko wa inga marwhiwhi au mare ka le sia kuru mo lea kua le ai. One by one. Aleluia. E awala kako ke ola whaala ko lango fwoi le kaimiringi. Ko inga me fwoi le whape se i wanga ngā wa yer whiwhi au whako a whamaungi kaka pe se ilonga yer kai ka i o lea meni si whako ai lora mga i oi. Po fea lava se meo e ngā lua e tono kampani ma me whapenga. Ango leo au mai le upo le atua. Whai mai le upo le sau i whai posfuru. A wā tātou te tutu atu uma lava i lumo le fuawha masino keriso. E ta tauai ina ia taitasi. E le oka i lua la. E le whape a whape o lua, a whape o maua o le rungari. Inga ma ore o whape o maua o le rungari. Le kai kasi ai lumo le kua. Amen. E ka kauranga ka kou wawa ai anga i whapenga. Ma ia ka kauranga ka kou maka i kuinga i whapenga. A wao le a fo i le tātou whainga e ka le sia ma mea tātou te ieri temilene. Ai olo sa ili mai a le a kua le kangaka i wha maungi mara kangaka o lae. Amene. Mara kangaka o lae a. Mara kangaka o lae whai alanga o. Amen.
Awale sa wa ir fa yupu le fa mai apostolo polo ya konditu. Ele ngakala o mea umai e pe o karkarangoa ko ya o le tai au le. Ale fora fa maro si au mai le apostolo ya la le temi o le whamsinonga le tu. Wai le oso mai e marka me whamsinonga le li. Amen. E o fara fai au whamsingo. La fo ya su se au ona fai au ye le laki. Aleluia. Ale foi mai foi pule se fulu. A wata to tu watu umalama. Ele la se maka round ka ka ilu mo le ku ka mila. Ole avongole le nge le wa mai le ku mo ema. Ole ale ki uke mai maka foi oi wa mai le ku ka ko kinga lu e polo pos. Mo fe la per fenga lu ga fenga lu ga. Fa ma o ni. Ine me kinga lu e. Yo foi tu tono le kale si e me o ka ko ngalu lue. Yo foi fe au fa mau e foi fe au e la ko foi ngalu lue fa. Ai sa. E tai to atasi. Wale fa pe o kula so fa msingo nga ko le fa ko ya Yesu o wa u le o fa fe au le o le. Amen. Alleluia. Ele ngi me fa penga. Au o kula so fa msingo nga. Ele ka uala ka ko ele Yesu o ngi fai au mangi ki a kongo ko finga nga wa mai ka ko ke ngalu lu ele lo langi ngi e kasi are ka unga ka o ka ko le aso le fam sinu ole au na. Amen. Alleluia. Au na le lei ma le au na le anga. Au ko anga ma le au pa ye. Amen. Aso la le aka ko ko le fa pe mai Yesu la su le fa fe nga ye nga su mai le e lo por se fe nga mo fa pe Yesu fa fo. Aleluia. Yele e lo por se fa fe nga mo agua ko Yesu me Yesu sorry. E lo Aleluia. Ai la kurki a ko saki a ko la le mele saka ko yei ala kurki a ko sa ai la ko fe au le sa ai sia peisi lungo lo vala winga mo ka ko vala winga pe sa fa ma hong pe sa ka ko fa ma anga le sa i le upo le tu i pe le fa ma lo se la apostolo a wata to tu tu malava i lungo le fo fa sino ko bis et tawai amen. Ina ia taitasi matalitali I mea na whaia I le tino. E pei o mea na whaia pere lei pere apa. A whaira whaafonga mai o ngaike ngā lue a ngaike siua I ngai o ia. Ele o wai le iloa upole ana koe ngā lue ia. Wau isi a mea ngā ke iloa se ilo ngai whiwhi au kwa mingoi. Amen. E ka ilo fo ia I pase ere ka le siepe kusa mat pase o whiwhi au rei. Amen. Alleluia. Nei o mea tatalo no ma fa soa ko ai I le lalo langi ma meo lo ka ko yer kemini. Lo winga e peisira ka ko kalangoa anga I lunga ia ka ko ngai o inga ma ka ko vala winga. Amen. Wa le sile va inga fa masino ina tatu. Wa le au ngana ma sau fo ka ko kalangoa ma ka ko la unga ma ka ko. Amen. E ai le fa ma ongi fo ka ko o elo ku I lunga pule la ama ila inga o pole ko asia. Amen. E fa masingo ale ku le ku fa masingo a me ko fa masingo ka ka e feiva ka ka amen fa masingo e la langi nge e se fa masingo a me ko amen se va nga fa masingo la langi nge ma fuka le ma le ku e awala mai le fa linga e awala mai le fa singo manga le ku e ala ya no fa un fai na salo le fa un e malili uma lo ko Amen. Eu vou fazer singo ia le la langi nge sefo. Yo foi le ya ka ko mo ka ko nga lu ko mo nga lu nga le tua. E kai ko akasi. E men pe o karango so o foi ya ke o e kai mi le fa singo nga le. E ko au mai le ko nga ka mai po fer men o ke ka ka ko sawa. Amen. Penga o ki sami penga pule o ilo wona. Awale skanga fa pe apula le olanga umai ala ia ele ko saur ka mi mumuli le a mana malama le fionga le tu le foi la fa pula mai le apostolo I
Kako ke lau ko kukai ko kasi mai lumo le fua famasingo le kua. O e fia milionga le lalolangi ringi. Ma fia pirionga. O le aso le. E kako ke kukai ko kasi ai lumo le famasingo. O le fua famasingo le li. Famasingo inga le o kako i mea kako faya le o langa ringi. Au e soifua mo kako ola. Po pesale lei. Pesale anga. Pesa o le lei fo ia uia. Pesa o le hanga fo ia uia. Amen. Aleluia. Lela foi mai le apostoloi. A wata to tutu atu umalawa I luma le fo fama sino keriso. E te tau ai. Ina ia taitasi tali I mea na faia I le tino. E pei o mea na faia, pe le lei pe le anga, o mea na faia I le kingo. Lea kako ke le kingo. Lea kako le lalulaki. Longo ngala, e aona tātou wha maoni I mea wa fua ina mai, ma mea ro kako ngānu rue esa, e le aia ma se mea dai, ki kipa se mea ke lele o wha maumau e lea kua. Wha maumau uma e lea kua. Amene. O lau kala, o lau upu, o le ase mea nga o whaia, le wha maumau uma e lea kua, rekos umo mea nga. Aisea, wa aona sa wha masingo, ai, whaise sikiu sa kako. E o mea kware computer le kua oso mai mea nei. Hallelujah. Ele e la sa kako maka rau numo le kua ke munu le whamsingo. E ka kau whailanga kako o wea ye. E ka kau whailanga kako ka penga ye. Wale whapea kako ke ngau e fio mai Yesu. Ai a saula Yesu e le lava sa kako ka penga ngama le lava sa kako sau yuminga. O le siri la. Kako ke unu whale le manguia le whaua. Amen. Aleluia. Kako ke ente kongo ma malu o leli. Ora ke le anga o kangai e na ke siang me ko nga fio mai Yesu ko ar fesini kako ke la vaga kani le aso le ko. Awa kako ka penga mo kako saungi le famu mo le kako ke anga e kui. Aole ale lang yele ko lo so fu mo lo wola ai le fes kako ka penga o vai nga umanga o kako wola nga mal so fu nga lo ye. E ka kaunga kako makai kumo kako wawa ai anga ye. E ka penga masaungi anga ye kaka. Amen. Waka ko le lopo ai ske me le si mi ke le mga ya. I te wo ki si ala ya le saungi. Alefa mana tu mai le apostolo. A wata to tu atu malava I lumbo le fo fa masino. O ke riso e te tauai, ina ia taitasi matali I mea na whaia I le tino, e pei o mea na whaia, pele lei, pele anga. A whapelanga I ke sila whiama e loa, o mea ngai ke whaia I le lei ma ngai e vi I ai le kua. Ma kau le lei ai o I lumo kaka. Ia vi ia le, I le whamasingo fo ia, aisia, o le kua o le whamasingo kaka. Amen, e whamasingo fo ia o le kua, I la ufo inga aruenga le whai. Amen. Ele ngata lai le ai foi mai. O le nei, ono o mātou I loa le matau tio le li. O mātou puru no watuai I tangata. Ua sila fia I mātou e le tua. O lau ta au fi foi. Ua I loa I mātou I o tau loto fua tia ifo. O le upule la poskolo nga koe wha mangakua ia konito foi mai. O le nei, ona ua mātou I loa le matau tia ole alii. Mana puskolo o mako lole mako makau kia o le kua. Fa mena mar fai upuna sa wailalo. O ma tau puru no watu I tangata. Fa mena le puskolo o mako puru ngau o minga puru ngau fai mai. O ma tau o mako ai o yaku. Po o matou manganga o a yaki o kou. Aleluia. Ina ia. O silafia I matou ele atua. O lau ta au fifoi, ua I loa I mātou I o tō loto fua te I whora, winga le whapea mai le apiskolo. Ua I loa mako ele kua e ala le mako kala ia. E kuaku rai lo loko fuku e ifo, e ke ka lia ai le upu a le kua. Amene. Ma tātou ta lia ai le upu a le li. Amen. O momo onga ia le apostolo. Ma o momo onga fo ia roka o koe fo le finga ngalo le tua mo ka koko. Amen. Ina ia tātou safa ngā e tonu le manui e whaarau.
Ya olang kako sa ungi makapenga ia i mea umangi. Aleluia. Ya ona tato ta pena mo tato sa uni mo kako wa aya nga ia i mea ia. Aisea. O ngai lepe pelo le akua. Amen. Aleluia. Awa e le toe tau le leia mātou i mātou. Ia te otou. Awa mātou avatu ia te otou se mea to te mita mitai. Ono o i mātou. Ina ia te otou se mea e whai atu ai i e o mita i la le tino. Ai le o le loto. Alright. No koe whamara se whai la poskoro i. O mai kau ka ngaka le mea ngai ke mika i. Ele o se mea la le kingo. A o le mea le kokongolo loko e a le whaari akpo le tua ia te oi. Aleluia. Amen. Pai pa suma le tolu fai mai. A wape a fai o mātou wā lea. Ono o lea tua lea. Pe a fai o mātou a tama mai. Ono o tau lea. Maa ngai are upu lea la aposkolo. A wā a fai o mātou wā lea onga o lea kua. Amen. Amen. Amu i oi pe a fai o ngai ke. Aleluia. Wa lesta ngata e whapea winga o le lalorangi. Amen. Wa le fa pe mai la apostolo. A wa pe a fai o mātou wa lea ona o lea tua. Amen. A fai wa eva lea ku. Amu i oi. Amen. Alleluia. Amen. E fa pe a fo i le soi fuanga me le o langa le tātou te iei. A fai fai selo fai ngā uo Moses. Maska mai ka iwa e ngaku iei. O lo mafau a ko malo loko a ko wa alu umai wa le fai lo foi le wa e wa valea lo mafau i po wa ko singa lo mafau i ka kale fa pena foi la le moinga le upo le apostolo polo foi mai pe a fai wa matou va le ko le lenga e vale le aisha o nga enga lue mai ele tua ma ko ya mai ele ko ngisi mafau le lei magisi mangaku le lei, magisi foi la ngonga le lei. A walo tato wola tamu fai ile le imolona fili ngalo. Amen. Fai pa sumar fai mai. A wawo puruna no wina i mato ile lofo ke riso. O lo manatu a lofo. O lo manatu fa apea i mato. A fai na maliu le to tasi o le sui o tangata uma. Ua oti lava tangata uma. Na maliu foi o ia ono o tangata uma. Ina ia leo siusita i pea o e ola ia te ilatou. A o ia o lena maliu matoe tu mai. O le sui o i tātou. Amen. Manga ia mere. Aleluia. Amen. Le fai mera pastolo fai po se fumat fa. A wā ua puruna no wina i mātou i le alofa o ke riso. Ngā alofa mai e sui a kako. Wa mai o lo manatu fa pea i mātou. O le mangaku fo ila le aposkolo manako fai mai. O loo manatu fa pei mātou a whainga maliu le koa kasi o le sui o tangata uma. Ua oti lava tangata uma. Maliu le koa kasi mō kangaka uma. Amene. Aleluia. Mai na maliu foi o ia ona o tangata uma. Ina ia le usi ta ipea o e ola ia te ilatou. A o ia o le na maliu mai. Ma toi tu mai. O le sui o ilatou. Ui ngere koe ususika ila kako ia kako. Ai kako ususika i le na awina mai. Oi, o Yesu Keuso. Amene. Aleluia. Waile maile mare fai upuna esfun marfitu. Fa uma tole tatom ta upita e aole. Ole nei, a fai o ia ke risostas. Ole tangata fowia. Ua mawai mea tuai fa auta. Ua fa fowina mea umar. Kele o kanga kai fai ele maule. O le ale wingo le maule. Mai o le nei a fai o ia ke riso se tasi o tangata fauia. Whātusa si tangata saola i le o langa leanga, ma le o langa whātau tala. Mea umanga peonga elo, peonga e sile fia mo kako i loa. O le o langa foi le usea wha upule mea lea. O le o langa suia. O le kangaka wa suia longa o langa, mai le o langa nga masangi ai. Ise o langa fau. Amene. Aleluia. Ise o langa fau, ise o langa o fisuia inga. Lela foi mai le apostolo i. Eisea, wai loa le apostolo. Le o langa nga ola i foi o ia. Ele.
se o langa ngai fa sa wai le kalesia o se o langa ngai fa sio ki eka ka kersiango ai nga wa ia kalia ke wisa fa mali ma fa ola ino no langa nga suia inga fa mele male apostolo ka ki ngunga le apostolo o le nei a fai o ia ke wiso setas male ko ola la me ko inga ola male ko nga ngau ri ku nga ngau ye awa esela le mele wa vanga ye le loko wa esele mele wa ko singa ye le mafafa wa vanga le loko ya Yesu amene wa mafuka le nganga ya Yesu wa mafuka le ngaka ileli wa ya kalia ai ke riso fai mali ma faola ilo na olanga ona tupu wai leo le ke riso le ko kongu ya ke ye famela ye le amene wa mavai mea tuwai o ame kuai nga olai o ame fare kingo nga olai o le are ko inga nga olai ngai ke vai iska ka ofo iska ka isa o le kanga sa ele ma fo inga ma fainga su ai va ku ese le olanga lo olai ma fu mai fia ona wa ia talia le upo le tu onga wa ia kalia ma ia fa ko inga le upo le li na ma fu ai le onga ia fa ka nga inga le nga pa ia sa ve u ko ngolonga lo ma ia fa ia lo le filinga ya kalia ia so fa mali ma fa olo le so fu le onga amen alleluia amen e pe ona fa malo si mai le apostolo ta au nei a te tatu ole nei a fai o ia ke wiso sitas ole tangata fobia o ma vai me toi fauta o fa fobinga me uma everything fa folo ma fa folo roko fa folo tangata aisa o nga lewa e fa ka inga ka fo e fio mai ko kongu ya ke oi ina e fa fobinga me uma ia fa le kongu le oranga ko me la puskolo mo vai me kuai o me nga ola i o me fia o me sa pele ia fa mo mu aisa o nga wasili yakula le ka lewa ia mo wai amene me ya o fa fo winga me uma ya le ile talia ma le fatu tuaina o le suwafo Yesu Kristo amen lo wa inga netaya o se fa malo sina mo tato ele fai mo tato nei la lo langi ma me o lo tato ye ano ta inga yo po kalame ma fa so ya te ya ne ya tato tam fai ne ya tato lu fale ato ile man wi e fa va pe fe no fai lo ya te ele ta ya ne ele petia lo tato fale la lo langi le tato te fa tali le fale tanga mai le langi o le fale le fai ni lima amen e fa feona tatou maua e tatou maua ina o tatou faatanga ina le mamalu ma le pa i o le tu o tatou olaka amen fa me polo te le mana o to eseina a ia fa ofu tatou le mamalu o le tu amen tatou sava vali le fatou tua amen alleluia amen tatou te fa longo lango tatou fa mo mo tatou mauti no me tatou te lo vai o me o saunia mata pena ina le li mo i tatou io tatou lo tatou te ola le longi nei ai lo ye le teme le fam sinonga le tu tatou tu tai to tasi i lumo le no fa ma sino le ma fa ma sino nei tatou tu so mala nga wenga nai fai e tu so mala wala wina le fa tino amen te talo mamata ala ta pena masauni sosten wa tatu te le loa le teme fio mai ai le wana ole tua na tisifi amen alleluia lo ai ngal ta ya ne malos amen tutu mau le falo tanga awane malu lo fatu tu le o ata fenga ma me wangi me ma swing ole la langi wa mai mai le upo Yesu fa ona so au le tu mause i o le ngata anga e faola ina lea amen ainga io stato fa malo sinal ta au le nei anga le leile tua apena foi fa maluia le tua au manga luenga tiute o tofi ai tatou laulangi lele ia e lo me mautino o le tua e fa masino a mito amen manu te leina le yaso
Malu te reina fo i fai unga le nei vai aso. Aleluia. Ia le tua ono o Yesu. Whamalu i tele lo ainga le nei tai au. Ono o Yesu. Amene. Te maa mātou whaftai atu oi. O mani mātou porkalame le ia peo le nei tai au le whasoa i la upu. Talo le tua e maruti e ina le soifua ma le oro na i o tangata le tua. Mai se le tino ke riso le ia nga le leila o fio. Talo se mātou o tunu o Samoa. Whai ngā malo le tua. Lato uma mo mātou ainga. Ia e pelo wanga le leila. Mana tua Israelu ia whamnuia le tua. Ia e pelo file muru mātou tama. Whamnuia le ala leo. Ia lata le tua. Wala tua ia fulfulanga le tua ma lau upu le li. Ia e pea oi whatasi mai mātou. Ia manuia oe le mātou tua. Manuia lo watunu manuia i mātou uma. Aia fo iatu le vi inga i lau fio. Ono lo suwafa Yesu. Waia le talia oe ke wisa fai maali ma faolo. Talo ia e pa iatu. Owane se fili e mulu na lota ia ngalua le mana loa nganga pa ia. Waia se filifilinga tolu ma se filifilinga sao. Ina ia ofu atu le soifua mo oe lo mātou tua. Manuia oe le tua i mea umalama mātou te iai. Ao le vi inga i fafo iatu i lau fio no lo suwafa Yesu. Amen. Manuia le ne fiafu, ono Yesu, to God be the glory, forever and ever. Amen. God bless.